Hola, muy bienvenido a este video. Te saluda José Arca, médico veterinario, creador y director de este canal. Si eres nuevo, te invito a suscribirte y a activar la campanita de las notificaciones para no perderte nada. Sabes que en este canal puedes contar con mi ayuda debajo de cada video dejando tu pregunta. Muy bienvenido a este video. Te saluda José Arca. Hoy quiero compartir contigo un tema muy importante. Vamos a hablar de tos de las perreras, también conocida como traqueobronquitis infecciosa o tos perruna. Si tu perro repentinamente comienza a toser, principalmente si él ha estado alojado en una guardería, en un refugio o en un parque para perros en contacto con otros perros, es muy probable que se haya contagiado de tos de las perreras. Tos de las perreras es una enfermedad que afecta las vías respiratorias altas de los perros, es decir, la garganta, la laringe, la tráquea y los bronquios. No afecta los pulmones. Generalmente es una enfermedad benigna, pero en algunos casos, en perros debilitados o con las defensas bajas, podría llegar a provocar algunos síntomas un poco más preocupantes, como neumonía. La causa de esta enfermedad es un conjunto de microorganismos. En primer lugar tenemos varios virus como el adenovirus, el virus de la parainfluenza, y en segundo lugar tenemos una bacteria muy importante que se llama Bordetella bronchiseptica. En conjuntos, estos virus con esta bacteria producen esta enfermedad. Pero además de este conjunto de microorganismos, un perro debe tener alguna debilidad en su sistema de defensa para contraer esta enfermedad. ¿Cómo se contagia esta enfermedad? Esta enfermedad se contagia muy fácilmente entre los perros. No se contagia de los perros a los seres humanos, o sea, no es una zoonosis. Y se contagia por vía aerógena, es decir, un perro que comienza a toser o a estornudar elimina al medio ambiente miles y miles de partículas virales, y estas partículas son llevadas por el aire y diseminadas a varios cientos de metros a la redonda. Cualquier perro que se encuentre puede inhalar esas partículas virales y de esa forma contagiarse. Los síntomas de esta enfermedad son principalmente una tos seca y muy fuerte. También puedes ver arcadas, el perro que se ahoga, el perro que intenta vomitar, y a veces en el vómito se ve que expulsa, como si quisiera expulsar algo de la garganta, y terminan expulsando una pequeña baba, una pequeña espuma de color blanquecino. Esto no es un problema digestivo, no es que el perro tiene un problema estomacal, sino que de tanto toser, de tanto hacer fuerza, expulsa esa baba, esa espuma que tiene en las vías aéreas acumulándose. El tratamiento de esta enfermedad es simple, pero quiero aclararte primero que muchos perros que no son tratados se curan igual. Generalmente, si un perro tiene buenas defensas, en 10 a 20 días esta enfermedad se resuelve sola sin tratamiento. Incluso hay algunos profesionales que recomiendan no hacer ningún tipo de tratamiento. Y a decir verdad, he visto muchos perros que se curan solos, sin ningún tipo de tratamiento. Pero también es verdad que he visto que muchos perros tratados con un medicamento que te voy a mencionar ahora, se curan mucho más rápido. O sea, la enfermedad dura mucho menos y los síntomas son mucho más suaves. Y por experiencia te digo que generalmente es bastante feo ver a tu perro con tanta tos y no hacer nada. Es un antibiótico que afecta principalmente, que ataca principalmente a la bacteria productora de esta enfermedad, que es la Bordetella bronchiséptica. No ataca a los virus no son sensibles a los antibióticos, y este antibiótico se llama doxiciclina. La doxiciclina es un antibiótico específico para atacar a esta Bordetella bronchiséptica, y la dosis que se utiliza es 10 miligramos por cada kilo de peso cada 24 horas. O sea, una sola vez al día se da este antibiótico, por lo menos por 10 días. Hay algunos colegas que utilizan algunos medios naturales como el ajo, hay algunas plantas y un tipo de miel especial
que también se puede utilizar para tratar esta enfermedad o al menos para aliviar los síntomas. No tengo ninguna experiencia con estos medios naturales, creo que pueden ayudar a tu perro, pero la verdad no puedo comentarte o explicarte nada sobre el tratamiento con estos medios naturales debido a que no tengo experiencia con ellos. Finalmente, ¿cómo se puede prevenir esta enfermedad? Bueno, actualmente existen en el mercado veterinario algunas vacunas para prevenir, para intentar prevenir esta enfermedad tos de las perreras. Hay una vacuna que es vía inyectable y otra vacuna que son unas gotitas que se aplican por vía intranasal. De las dos, a mi entender, la más efectiva es la vacuna que se utiliza por vía intranasal. Pero hay un problema, esta vacuna contra tos de las perreras, ya sea la que se aplica vía inyectable o la que se aplica vía intranasal, tienen generalmente una corta duración, un periodo de protección muy corto que generalmente no excede a los 6 meses. Por lo tanto, no es garantía completa o garantía total de que vaya a proteger a tu perro contra esta enfermedad. Eso es todo por hoy. Si tienes alguna pregunta, alguna duda, déjala aquí debajo del video y prometo en breve estar por aquí para responderte y ayudar. Te pido que si esta información te ha sido de utilidad, hagas clic en me gusta, no te cuesta nada, es gratis y me va a ayudar a poder difundir este video entre muchas personas. Así que gracias, si eres nuevo, te recomiendo o te invito a que te suscribas al canal y actives la campanita de las notificaciones. Muchas gracias y hasta un próximo video.